Hawarkhat LAC Women Wing atomben cepatir pi ponsi sangti mili jutang ashemalong. Arni sia Farman Leadership Training amai ke padapon. Bangso amai long alisar puaman apeng pen kacetong dun. Jai Qatar APSLC Party Central Committee President. Lapen Sarkiri rong par Central Committee Secretary. Lapen Organizing Secretary Coursing Timong lapen ongdung APSLC Party long klem rapid atom cetong dun si. Ason alam cetan cimung padapon. Bangso amai long APSLC Party long ke kroyara tom cetong dun si mai long RDGP dun rinti. Lapen nonan ke leji MP election apan koson pensi APSLC Party atom. Kacapai ponji malam ahi citan cimung padapon. Lapen kiut si hempreglong litik puis logan hang taram si insam jin pen. Bangso amai pacun panlong pamilu. NCDs or BTC area গুরুত্বপূর্ণ কথা হয়েছে যে আমার দেশ সৰু দেশ বনাবলৈ বেলেগ আইন আমাক দিলে কনস্টিটিউশন বেলেগ দিলে যিটো কনস্টিটিউশন সংবিধান এইটো ইণ্ডিয়া সংবিধান এইটো ইণ্ডিয়াৰ দেশ বনাবলৈ যেতিয়া ইণ্ডিয়াৰ দেশ বনাবলৈ লৈছে 1946 চনত 46 Lalu pini ni tum aprang si ke nali tum han churu lo nali tum la news abutung tum news pas kapen ke Public news. pen ke bang kon nali tum han churu pik lo lalu pini ni tum han ladak ni tum 18 nong Hawarkhat LSC women wing ahin bani tum leadership training ke kon ke lalu non aprang ke bang ji 2024 asengkan election Farman hanse ni tum jisik cedang kon bom lo un an pen ke ni tum women wing tum sita mela bang so song lo hei long ri kacing hona Farman ke ni tum arjab dun thik ji lalu lapen ke pini ni tum han alang li la jai ka thar sar pen nang ja central committee tim tum bang pen ni tum han mesen alam pen ni tum han than pon lo training nang pi pon lo lalu pinang an ke chini du Lakusat Women Wing Training and Convoying Leadership. kasi ni tum non ke thek long ke chudak lu ni long bang te youtube si ke hang ko youtube si ke hang sa ni non ba ni tum women wing women wing ben ta pa en pon la ji si ini pa chini pon ni tum Hawarkhat organizing secretary kursing tim ngak ke hai pen ke than pon alam ke Koi dak women atompan leadership training ipige aron aputha India constitution 6 schedule lapen ke IPC CRPC lai hoy aputhak senetum dak lapen land revenue aputhak senetum dak training ipi so tomban India tomban nilitum ke kachisik ke hadi bang national party atumasonra poisa kachisik nei henten putak alilo nitum lanon ningkan trok siang bong ni tu kachisik bong la halas kachisik munit tuman kethan kapachini pen ajok kachini pensi munit atum ni tuman vote pira nang pape hai lote nilium inglong arat atum la pen kilonjia Asamis tu mata lang kontek po pusi nili tu kachisik. Sir, la si Karbiang Long Thomas Council pen la siam tu lokal tuliran long hang kining jalam dia Karbiang Long Police tanon ke bipon po alam la so kutha koson si bipon po sir koson pen si Karbiang Long Police pulo te hedi sonni do lage Council along Village Police do Village Police abang ke lake appoint ame lake Council kalite la Village atum wrong atum Serwan kep atum Karbi atum angbong ke Serwan kep tu si police appoint nang po kalite Council amadle appoint pidia se tachok la bangke Council la police lo lake under paragraph 3 sub paragraph EFG along si lake tok do sita non Karbiang Long police po bangke putu bangke la bangke sik sidul long ke la son ke ave adema Karbiang Long police po amat ke appoint ke lata Assam government body Assam government pulote lage ilitum Karbiang Long police italak Assam police la bangke Karbiang Long police puge non tadu hala Assam police ka appoint hai Karbiang Long police pu lage Karbiang Long posting ke claim posi lage dak ke do posi Karbiang Long police pu chotana
Karbi Anglong District Police pula lagi du lagi. Apram kan adu lagi. Masuk. Chal. Oh.